Gloria Velasco. Tumakder tayo. Hintayon pasang bayan tiyapo sarap wentay tikan kanta tayo sagot ay tipus puso kararwa ken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo la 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 sagot ay tipus puso kararwa ken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo. Kinagal ken di Espiritu Santo. Di ako at ako mga tayo. Tayo pagkararan tayo. Di pagyaman, pagkasanay ni Jose de Hernaez, di Boni Gavilas ken di pamilyanan, di special intention di Barangay family, di Galinado family, di Marisa Balisi, di Prayer Request, di Mariano, Paula Ramos, Alion Gamata, Jesse Urbano, Dato family, Dawasen family, Ariel Gallego, Isaya, Kiri Success Corporation na, Kiri Nandi Castro, Kirapadas family, Lani Ime. Karang tayo pa yung pinipili mo sa yan, Luna ni Permitibo, Evangelio, Kakabsat ni Diyos, kabawatin na ni Apo Jesus, naraminan tayo, kaliban-banan at kakaibang itinangan na. Itayo naramit tayo, may surot tayo kay na Kristyano. At ilayo tayo magkiling Apo Jesus, amin tayo, i-amin tayo, idakon tayo para kilikuan. At nungarot man yung karita na magkirano, hindi tayo na santo na misteryo. Tigdigan tayo ng bas-baso tayo. Pagpabawian tayo, dahil ang tayo mamani tayo, di Diyos manang naasi. Pinapakumbabaan ka ng punatay. Ako ng pesara. Diyos sa manakabalin namin, ken kada kayumit kakabsat, ni siyak nakabasulat, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basul ko nay, isong pakpakaasyak ken Santa Maria, ganayon na Birhen. Kadagiti amin nga ngiles ken sa santos, ken kada kayumit kakabsat, ikakasid akuma, kaya puti o Diyos. Kanasyan na tayo, kumakuman ang kawalan na Diyos, at kalabasan di man ang nakapakawan na lipas pa. Di pa na tayo, iyan na at na. Mga asika Apo mga asika Rimbag tiadaken ka asim item kat kuma Apo
mga asika. Kristo, mga asika. Kristo, mga asika. Tuy puspo sumitig na yemida, tapno agsubli ka metlaken ka. Apo, mga asika. Apo, mga asika. Imbag tiadaken ka. Asim item kad kuma. Apo, Apo, mga asika. Mga asika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, iti tuy daga kapya, kadagiti tattawa na imbag ti panag naknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban nakadaydaya, kwenda ka agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Aku Dios na ilangitan ngari, Dios Ama, aman nakabali namin. Sika apumia Jesu Kristo, mugbugtong nga anak ti Dios nga apo, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw
siksika uwapu Jesu Kristo tinasantuan siksika tiapu siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. O Diyos, nang nangruna na ipakita mo dapat nakabalin mo, o bayan di pananaasin kan pamamahawan mo. Iburay mo kadagagres sa tanasya, tama tarigagayan mi dagiti karin, at magungkod mi dagiti gamin tilangit, kapukin ako mi sa Kristo, anak mo ng Diyos, so magipagbiyak kan makipagarian ka, itimpuyog ni Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awan tingnan. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti numero. Bimabati apo iti may nga ulep ket nagsao ken ni Moises. Nangala iti Espiritu ngeng ted na idi ken ni Moises. Sana ing ted kadagiti 70 a pangulo. Idi semre kadakwada ti Espiritu. Inrugidan tagipadto ngem saan a nagbayag. Dua kadagiti 70 a pangulo de Eldad ken Medad. Tinagbati iti kampo ket saan daan na pan iti tolda a pag-uumungan. Iti yanday iti kampo, semre kadakwada ti Espiritu, ket rirugyan damet ti nagipadto. Adamay isa nga agtutubo a lalaki a nagtartaray a napan ken ni Moises, ket imbagana ti aramiden de Eldad ken Medad. Nagsao ni Josue nga anak ni Nun at tumultulong ken ni Moises, sipod pa idi agtutubo, ket kinunana ken ni Moises. Pagsardengem ida apo, ing sumbat ni Moises, madanagan kakadiga po kanya. No siyak lamay sa, ited kumati apo ti Espiritu na kadagiti amin at tattao, ket agipadtuda amin akas propeta. Ti sao ti apo. Hagiyaman tayo ti Dios. Tilenteg ti apo na ananay, baro apigsa ti naipaay. Tilinteg ti apo nan anay, baro apigsa tinaypay. Tilenteg ti apo na ananay, baro apigsa ti naipaay. Pudno ti sa uwen na maipapaan iti apo. Pagserben na dagiti nengneng, pagseriben na dagiti nengneng a tao. Tilinteg ti apo nan anay, baro apigsa tinaypay. Nalinteg dagiti alagaden ngayong tuyang ti apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nalinteg dagiti pangiddeng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Tilinteg ti apo nan anay, baro apigsa tinaypay. Isuda ti mamagbagakan niya nga dipen mo. Mutong palek tuwida, mugunggo na anak to. Saan na madlaw ti tao ti bukod na bigdot. Kadagiti jak na puutan na babak, pakawanan nak nga rod. Tilinteg ti apo nan anay, baro apigsa tinaypay. Kadagiti agdadata abasul ko, yadayunak. Di mo ipalubos nga iturayandak. Iti kasta, awanton ti pakapilawak, ket iti nakaro abasol na waya-wayaanak. Tilinteg ti apo nan anay, baro apigsa tinaypay. Di may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Itading genda, da kayo ababak na. Sangitan kinanugugan nyo, dagiti didigra ang mapagteng yun to. Nadadailen dagiti kinabak ng iyo. Sinangan dagiti pagan-anay yo. Naglatin dagiti balitok ken pirak yo. Ilatidat, isaksi ang maibusor kada kayo. Ket mayarig dati apoy amang runot itilasag yo. Nagurnong kayo kadagiti kinabak na, kadagito'y maudi nga aldaw. Diyo pa'y tinangdanan dagiti makitaltalon kada kayo. Denggen nyo dagiti agal da. Di manonen iti Diyos, ti apo aman nakabalin amin, ti ikis dagiti pinagani yo. Dito'y daga, nagbiag kayo ang naglaplapunosan tinamay ken ragsa. Pinalukmegyo dagiti bagiyo,
ang maisagana iti kaaldawan ti panagparti. Inukom ken pinatayo iti awan bason, ket saan asimuki. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Sa uka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikatemet ti dua-dua mi, sisasagana kamadunge. Hintay angin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay angin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may paaiken ka, uwapo. Kinuna ni Juan ken Jesus, Maestro, nakita mi ti maysa a tao amang pakpaksiat kadagiti demonyo, babaen ti panangaramat na itinagan mo. Pinaritan mi, gapo taditay met kadwa. Diyo parparitan imbaga ni Jesus kadakwada. Taawan ti agaramid iti milagro, babaen ti panangaramat na itinagan ko, sana isaruno ti agsa o ti dakes a maibusor kanyak. Takadwa tayo ti si asino man adi bumusor kada tayo. Laglagi penyo asi asino man amang painom kada kayo iti danom, gapo tatao na kayo ni Kristo. Awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti si asino man apakaigapuan ti panagbasol, iti maysa kadagitoy nga ubing a mamati kanyak, nasaysaya at kuma no maigalot ti dakkel agilingan a bato ti tinged na, sa maitupwak iti taaw. Ngarod, no taimam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apukol ka asumrek iti biag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua nga ima, ket mapan ka ijay impyerno, ayan ti apoy adi maiddep. Ket no tasakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apilay ka asumrek iti biag nga agnanayon, ngem iti addaan ka ti dua asaka, ket maitapwak ka ijay impyerno. Ket no tamatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, suatem. Nasaysaya at abulding ka asumrek iti pagarian ti Diyos, ngem ti addaan ka ti dua amata, ket maitapwak ka ijay impyerno. Sadyay, saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ken ti apoy di met maiddep. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka, o Kristo. Nimbaga bigat tayo amin, Apo. Adda kano may nga nadaldal nga ubing. Kakunana kin ni Mami na, Mami, nakitak ni Daddy, kadwa na ni Ninang, simrek da ije kwartuyo, ako reka, kunakano ni Mami na, ibagam to da ita, nga sumangpet ni Daddy. Hindi kano mangmangandan, tirabii, la anak ibagamon. Mami, anak kano iti ubing, nakitak ni Daddy, kadwa na ni Ninang, simrek ije kwartuyo, kiinaramid da, ter aramidin nyo kinininong, naala niya. Ti ammo na matiliw na, na ibilag mo gayam niya. Golden rule, niya ti golden rule nga kuna tayo. From the Gospel of Matthew, chapter 7, verse 12, anya ti kunana, do unto others as you would have them to do unto you. Do unto others as you would have them do unto you. Positive dati ko ni Matthew.
Iti negative connotation aspect na, do not do unto others what you would want others do unto you. Ganyan. Do not want others do unto you. Positive ken negative. Daya ti golden rule niya. Kati matatakano eleksyon, ti golden rule kunana, paborito ko daw ti nga dengdenggen. He who has the gold rules kunana niya. So ano ginatang da kayo tili magasuten, nayat kay metten, gaputad da balitok da. No kitaan tayo dati golden rule apo ket at kasla connotation na nga Madina. Uray ti negative no positive aspect na, kasla adda kurang na. Adda sa bali nga implication na, taapaya. Kasla kumati kuna tayo ti Buddhism. Karma kunada da ito inya. No, agaramid ka na sayaat. Agaramid ka tinasayaat, mabindisyonan ka. Iti negative sense, no agbasol ka, no agaramid ka ti madi, agsubli kanyam, madusa ka. Kala ko mano, napang ka nagliwliw ti tukak, ay kanalabsam tay mangukop nga manok dyan ti taltalon, ay katiniriter mo matan natinggad i-Facebook na kanton no, dagit agliwliw nga agtatakaw ti manok, kunadan to dyan. Kano karma ko na tayo, agsakit ta tiyan mo, wano, agtaki ka niya. Ngam no sanay kang agtatakaw ako, awan, apat. No natangken ta rusok mo nga kunada nga kimulbet ta pagis mo ta tinakawan amin nakaawanan. Di ti kasla ko di kay pala makarma kunada iti Buddhism di nga teaching. Law of nature. Anya mo ti law of nature, do good, agsubli nga good. Kala ko mano, uray animal, kala ko taraknam nga nasayat di asom, no ayatem di asom, agsublimat, ayatem na nga nasayaat. Kastamo ti padam nga tao, no ayatem ti padam nga tao, agsublimat nga ayatem na kingka. No dangram ti padam nga tao, ay ka siksikalat at daldawnan ko na namut. Law of nature dayjay niya. The same dayjay Buddhism. Ngam sa bali na unag daytoy imbaga ni Apo Jesus dito ebanghelyo niya. No si asino man kadakwada ti mang painom. Sino man ti mangted ti sangata sa adanom kadagiti kanunumuan akakabsat ko. Awan dua-dua maawat danto ti gungguna. The same matlaeng di positive na. Ngam di negative aspect na anya ti kunana no sika ti pakaipuunan ti pagbasulan ti kapsat mo nasaysaya atin nga bitinam ti alsong tatengged mo bitinan da ti alsong tatengged mo itapwak da kan ijay bye-bye. Haan nga iti Christian belief ni Apo Jesus nga ibagbagana nga agaramid ka tinaimbag in the name of Christ. Haan nga ijay golden rule ken dijay ti Buddhism agaramid ka tinaimbag tapno agsubli namnamaem dijay agsubli. Medyo narabrabaw dayjay. Ni Apo Jesus sa bali agaramid ka tinaimbag ta itinagan ni Kristo makaawat kanto ti kungguna. Iti dusa na met ti negative aspect na kukadatoy haam mo man nga maawat ditoy daga daytoy nga pannusa ngem itintubiyag nga agnanayon. Kati ti Buddhism ken ti law of nature ka maawat mo nga dagosen madusa ka madusa ta pamilyam nagaramid ka mati madusa ti pamilya madusa ka adda mapasama kanyam kasjay ngem ni Apo Jesus haan ijay ito biyag nga agnanayon ijay ito pannusa panungpalan ti pakaawatam daytoy nga dosa isugaro di sa bali nga pasat ti ebanghelyo tayo nga timbagana at nagmula ti trigo iti maturog at mo nagmula iti dakes nga ruot. Iti dumakkel daan nakita daan apay nga nakadadumet ti madi. Kuna dagiti adalan na ingkam paruten haan kunana. Bayam nga agiddan da nga dumakkel. Bayam nga agiddan da dumakkel tapno inton panagaapit isunto ti panagilasin dagiti aggapas kunada in our term aggapas. Iso nga dito'y lubong tayo nakitkitaan tayo kakabsat. Kastoy haan lang daytay karma wenno law of nature nga no nagaramid ti madi madusa
Ket no kitaan tayo iti oret ti pagilian tayo nya kitaan nyo ala gugubatan, agririridan, taapaya isudan samot ti rason ti pakaparigatan tayo. Kitaan nyo bilyon-bilyon dagita face mask yo. Majinam nya aglalaban daga po ta face mask. Imbes ko mga ti nagiyanbesan dati kwarta tayo. Hospitals, ay nya nagan hospital facilities, COVID facilities. Manang danda ti adu nga do doktor kada ag-hire dati na nalalaing nga nurses tapno agasan da tayo baliktad. Kitaan nyo di China. 2 months, 3 months nga imay ti COVID, 4 months nagaramid danti inekta-ektarya nga pagyanan dagiti pag-isolation dagiti kakabsat tayo. Normal normal ti biagdan. Da tayo inya tinagyenbesan tayo imbes nga hospital, imbes nga agas, imbes nga vaccine, nya nagyenbesan da dayta pismas. Bilyon. Kuno kumano karma ti ibagbaga tayo nagkuripaspas na kuman niya. No kumano karma ti ibagbaga tayo na awan ta kuman ata madusa dagaruden nga maan magamin niya kasjay. Ti kina Kristiyano nga ibagbaga na ket into no panagapit in kaya na nga saon into no final judgment. Kanagmayat at ibaga ni Apo Jesus. No ta imam ti pagbasulan ti puon ti pagbasulam putdem. Napinpintas na may mayat apukol ka basta mapangka ijay gloria. Kano tasakam ti puon ti pagbasulam putdem na may mayat apilay ka basta mapangka ijay gloria. Kano tamatam swatem Father madimot kaya mo nga swatan ay madiab. Siyak ti number 1 nga CCTV di ayan mi apo si kamay nga. Amok amin lumablabas pa ilang ka amokon. Swatem ko na naman. Biblical kay to na umay nga Domingo kadda nang swat ti mata nang umay makimisan na isalakan to. Kuno tangiwat mo tatakles nga tarabitab. Dagiti tao nga insecure kada jay. Takles, agsasaot ti ururay, aging ka nga makabubuo ti istorya nga hanapay plinanplano. Di na amo nga nakadadun ti nasaktanen, nakadadun ti nadadailen. Agsasao nga di na makunkontrol jing iwat na, di na amo nga masaksaktanen. Sorry! Yes, you say sorry, but kadamid sa bindan, nalpasin, nasakitin, awan to respeto na kanya mo, nasakta mo na tao. Kano addan to may makimisa nga, Dad, good morning, ko na nantaka. Ay, biblical kay tumatan. No, dagito ti rason ti pakadosaan tayo ko na nakakabsat, po din tayo. Kanagrigat tinagrigat nga ron datang ibagada ka, naimula ka at trigo, agbalin ka laeng nga dakes nga ruot itigimong. Maakaran agbalin nga ruot, haan nga makatulong itigimong, sikat agbalin nga dakes itigimong. Apaya sikat rason ti pagbasbasulan da. Gadatakin na chismosa mapo na naakaram amin niya kung kumarim uray no nasaya at kayat nga biyag ngem talaga ing kadanunan. No hammo lang nga danunan, oy adda ibagak nga mamu ibagbaga chismis daytan. Kabuteng nga pagrugyan ti sao. Nga ibagak kami ibagbaga ako na. Kano sika imbes ko mga baynay-bay amon agtalnakan, intulong mo bay lakin kapsat mo nga mapagbasol. Gumatang tayo nga tati sa gagay sa atay nga alsong niya. Testingan tayo. Ano, sino ti at pamamati na i-disoktot toy. Lagi tayo, no sikat, ipagbasbasulan di kabsat mo. Sa gagay sa tayo, alaan tayo, irip ko tayo, awan to, kati pumarogi, agraman pa di. Awan tayo maamin na nagsirata simbaanan. Kaya ito, naglawag na ito imbaga nakakabsat. Nya? Ngano, dagito, ipagbasbasulan tayo, pukden tayo, isugarod nga adagon daway nga agbabawi. Iti positive sense naman, iti napintas nga panggap kumamat, apay gamin nga hantay aramidan dagiti banbanag para ti pakaiday-dayawan ni Apo Jesus. Apay nga marigatan tayo nga mga ramid kadagiti banbanag tapno maiday-dayaw tinagan ti Diyos. Kasla ko kada kayo nga frontliners.
Apaw, alam mayat mat nagrigat mat ati frontliners kasi mat agpuy-puyat ka. Ngam di pan nakilangan mo kadagi jay tattao ka ubayas. No kaya da ka nga ikan ti itlog ko orewan pas ti slip na kaingkan ko na. Ngam na awan maitid na ko, nay papanam. Apo, piling doktora. BHW kas lamo doktoran. Tanod pa ilaang ka kas lamo SPO ran. Ngam na dagiti mangmangted, di umulog dilugan na di mangted, kaure hanga nakapismas handa dildilawon ta umay mangmangted ti tinapay nga sa nga baki. Ngam dagiti lumabas laeng nga na ibaba na la di pismas na kunamla no makamat nga inya nagan na. Isuda ka di mo ilaeng ijay ka handa magpismas ta na bannog dan piman. So nga, no daduma, apay hantay mabalin nga aramiden nga itinagan ni Apo Jesus dagitoy. Uri mo datayo ang uri hantay frontliners datayo ko hantay mabalin nga aramidan nga karkarigata mo na. Lasi ati jag Christmas adayo kay meten maang sana. Ngam norumwar kayo na kapay nga mabalin nga tapno laeng isalakan mo ni kabsat mo tulungam ni kabsat mo. No aramidan tayo dagitoy itinagan ni Apo Jesus. Anya ti kunana gungguna awan sartay na kunangarod ni pagsasao nga paborito ni the late ampay nga the late man ni Bishop Emeritus tayo ni Apo Ernesto Salgado anya ti kunana no tulungam dagiti pobre kunana no agsubli triple no naimpapuso kayat nga sa uno na impapusuan ti tulong mo no agsubli triple haan nga daytay tulungam tadda pampanunutam nga dandanimanan panagpipili awan data adayo tina Kristiyanuan nga biag tayo dayta agsingsingpet kat hammo kayat ti madosa haan nga kasya tina Kristiyanuan agsingsingpet kat maidaydayaw ni Apo Dios tapno maitanok ti kabsat mo nga tao kano daytoy mga sitwasyon tayo kakabsat nagrigat pandemya nagado di agsagsagaba kakabsat tayo nagado ti dumawat ti kararag adda nga makaangis adda maawawan ti dara adda mabutengan nga agpa-check up uray no agnangabiten kaawam met ti mangawat dagiti doctors dagiti agtrabaho ti ospital na banbanugdan agkurkurang tayo ti agasen agkurkurang tayo ti pasilidadен daytay methan nga napat ay dagitay methaan unay nga iso ti kapatgan ti pagien investan dagitay nakatugaw masada aga apa kakaasi tayo nya ngem laglagipen tayo uray kas ano nga COVID uray kas ano nga ECQ kada MECQ kada amin idtan haan na tayo mabalin nga tipden dagitoy tapno ipari na tayo ti ayat tayo kadagiti kakabsat tayo obligasyon tay latta ti agayat ited tay latta daytoy nga panagayat haan na mabalin nga tipden di puso tayo haan na mabalin nga tipden di aramid tayo nga maidaton itinagan ni Apo Jesus uray kas ano karigat ti biag tayo uray kas ano karikot haan nakabailan nga tipden di puso tayo nga agayat mangaramid dagiti banbanag itinagan ni Apo Jesus ngam no nagpaabak tayo simmabay tayo datay pay ti rason ti pakairurumanan dagiti kakabsat tayo ay kaalsong ati agururay nagsaya at no pandemya apaya won ado ti ayuda sadot ha maday kala ko maday tay di panunutan ka sa bali di panunot narigat ano kasya imbes nga adda mapangkinikabsat mo nga mas narigrigat ka ang kaslaka la dati nauawanan nga umagaw ang mga dakes ta tulong garod ti gobyerno dati ngam no di panunot mo nga nagbalin nga negatibon imbes nga tulong nga ayaten tumulong nga agayaten madi nala kakabsat anat tay kabailan nga tipden anat tay kabailan nga mangyawat iti nga tasa nga danom nga addaan ayat kadagiti kakabsat tayo uray pandemya uray marigatan tayo uray pa irurumenda tayo data may tayag kararag. Ado ati manggura kada tayo, pagsardengan da tayo. Wen basta ti kararag tayo hantay agsaktakit, hantay maalisan ti kararag tayo, umay tay laeng agdaydayaw. Kuno adda virus mo nga ammom sa kapila imayag bitinan tay tatengednan at iti kabil tay takalsadan. Makaammo biagnan haammet awan ti kasjay nga panggep. Hantayo nga umay mangsursurdo, hantayo nga umay
mangirurumen kin agpairurumen, umay tayo agdaydayaw, umay tayo agkararag. Tapno lumagan ka daytoy, kin aramiden tayo ditar aramiden tayo itinagan ni Kristo. Ya. Ipatuyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Heso Kristo. Bugbog tong nga anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Dios sa nagtao ti napaypay so a Dios. Nayanak san a naparswa. Dios sa kasmetlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo di pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket itutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Umararaw tayo ti manang nga asi nga ama, babaen ken Kristo nga anak na, nawayawayaan tayo, iti pannakaidipen tayo iti basol, dawaten tayo tatulungan na tayo, nang rona iti daytoy kasasaad tayo, dagiti kakapsat tayo nga agsagsagaba, dagiti mangidadaulo kada tayo, dagiti nakapsot, sapay kuma, up-upen na, dagiti itutuok tayo, kat iti tunggal panggap ko na tayo, denggen nakamkadi. Dinggen nakamkadi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kuma iti panangisaknapda, tinaimbaga damag iti sangalubungan. Tapno agkaykaysa tay amin iti ayat, pamati ken dayaw iti apo. Kumararag tayo iti apo. Dinggen nakamkadi. Agpaay kadagiti amin a nabutosan, nadutukan ang mangidaulo ti gobyerno tayo. Idalan da kuma na imbag ti kapya. Ornos ken hustisya iti pagilyan tayo. Aglalo iti panakaited, tinapudno a serbisyo, para kadagiti kakabsat tayo ang nakurapay. Kumararag tayo iti apo. Dinggen nakamkadi. Agpaay kada tayo amin nga daditoy, makipagrambak, ken makipagdaydayaw kini Apo Jesus sa Kristo. Babaen iti nasantuan a Eukaristya. Tignayan ko mati Apo, ti puso ken nakem tayo. Nga garamid kadagiti galad, ang makaited ti pagsayaatan ti gimong tayo. Tapno mayranod tayo, apada-pada ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Dinggen nakamkadi. Agpaay kadagiti marigrigat, masaksaki, nakakaasi ken maidadanes. Agtalina edda kumanapudno iti pammatida, ken saan da mapukawan iti namnama. Ti Espiritu Santo kumati silaw da, ang mga miris nga adda ti Apo iti sibay da, bayat ti panagsagsagaba da. Kumararag tayo iti Apo. Dinggen nakamkadi. Agpaay kadagiti amin na pimusayan. Masagrap da kumanti na ilangitan na gloria, ngayon kari iti Apo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Dinggen nakamkadi. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat
tayo adimawat itulong tayo amay karkararag kadakwada. Apo patgam kadagiti araw mi tapno agtultuloy ti pigsami ti inkam panagdalyasat iti daytoy abiyag nga agturong ken ka dawaten mi amin dagitoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Amin nga ramin mi ken gungunay. Maidaton nga ayat ken ka Diyos Apo. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Tayo lang sa tayo balik. Yapon kumadagitoy daton kadagita imam, ket may ipaaya pa kay daydayawon, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamit abagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ni iglesia na. Mananaas sa Diyos, awaten ka sa daton ni pagbalinan maubog di amin ang bendisyon gapo ken Kristo. Amen. Di Apo at dakuma Kasta kumamit ken ka, puso at dadan isatagay ti Apo. ang yaman tayo di Apo at Diyos. May karikit trumbeng. Tunay na may karikatrumpen anong nilat pa kayo sa lakan ni di amin at siyempo ken Kristo ang yaman kam ken kaako na sa tuwa na ama manangabalin kanak na nayon a Diyos gapo ken Kristo. Kaiso gapo ti panangaasin na itao ang igamer itidam. Pinayag na pinagpakumbaba. Pinayag na itiberken na ina. At babae di panagturo na inispal na kami ipatay na awan tumpal na. At babae di panangungal na. Imparawon na kadakang titiyag na awan tinggan. Anasa makinang dayami kadagit ang Diyos. Kaya kadagit amin na ehersito ti kami. Kaya kadagit amin di panangagayaw mo. Kaya kami adi at Santo, Santo,
Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina panswa. Pinangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawang. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, iti naganti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Tunay Apo, hindi ka kinasanto. Dawatin mi ngarote pa ayo. Amang pasanto at pinagdabang ang pagbalinan pa ayo mo kami kapag dahara ni Apo mi akin. Isu ilisak bayagawat na sa kayang paghinatapag ko na nagyaman kan sinasana yung disipulos na kalagan nyo at mga tayamin katay kibibagi sa may yawat o ang kasama na kalpasanday di parang rabi dalangalay italis nagyaman manan kanila sana itay disipulos na alagin nyo katuminong tayo amin di balo ken iso amay buyang to amay paay kada kayo ken kadagiti ado dapat naman pakawan dagiti arabidan yu dayto panglaban dagiti ministeryo Babaen ti krus mo, kenin ka panagungat. Inakangin salakan, manubuti sa ngalubungan. Inakangin salakan, manubuti sa ngalubungan. Agyaman kang pinagkatay, ayaw mo amay at ito'y saklang mo, dawatin mi Apo, kada kami ang magkakaroon, pagkayaysanin ng kamukuhan, lalagay ba ng Apo, iglesia mo na isang natutunan, paray-paray, lalagay ba naman ni Francis, ni Marlonga, lalagay ba pa Apo, lagi nagkakasal na yung awakan ng silong tarangin irupan ro dawatin mi Apo,
Pangitan-tan mo, magigaligayaw ka ng Gapo kan Kristo, ay sa atin Kristo, yung Kristo, itin po yung Espiritu Santo, pero ang kapalitan, yang nadayaw, na yun, makawalang Amen. Amen. Umami sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo. Lunteng kumati pagarian, matungpal kumati nakem mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog ket di salakan nakam iti dakes. Tawagan mi kan kaapo ay salakan na kami kadali ang napagtasan. Ito kada si ayat ti kapia kadali ang kami pagdali pangulong mataas. Ni kanang malayo aso magiging. Kami nalagay po may kabayaran di panahon ko ay Kakukwang tituray, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayo nalim, tuwag sarday. yang gawapannya saan ka dadali basbas nagiging pamamari Kertas mayan nurut ini pagayaan ay mo pada sa Tuhan ikapiyan pada ay yang nanayon na awan Amen. ikapiyan awan nanayon pumakat Kasta kumamit ken ka. ay tayo yan itong Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti
basol ti lubong, kasiyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasiyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. Apo, jak may karingo may kakanyak, imiti may salay nga so mapaimbagton ti kararwa. May kumani kamang, O Diyos ko, amin amin parikot ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo. Umay kumani kamang, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo. Agpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananamnama, harakupen nak ngarot Allah, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananamnama, harakupen nak ngarot Allah, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo makatulong, tuyno mo. Umay kumani kamang, O Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo
makatulong tuino mo. Nagpasagak ngarod ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen nak ngarod tala, sakbay nga inak maiwawa. Ipaayong pag-apo, taray Santa Misa, paparawin ng ibagikan kararwani. Inwaragawag mi, at nagranod kami ipapatay di anak mo. Aramidan kami mairanod kampuri ng gloriyaan. Amin na. Kapukin ako ng Kristo, anak mo Diyos, ito makipagbiyak at makipagkaitan ka, itinipuyot ni Espiritu Santo, Diyos at nangyong naawan din. Amen. Iyapo at nakumang kayo. Kasta kumamit ken ka. Tugod tayo awatin tayo. Pagministro. Di man nakabalik na Diyos, ipaay na kumaasya-asya na kayo di pamindisyon na kinitisirit apakay sa lakaran niya. Amen. Dahil na kayo maagagres at kadali panagsulo di pamati, at pagtalay na dyan na kayo di panagarami diyo iinay. Amen. Ito na kayo mga panagkirikuan ng naglakan, at ipagtundunan na kayo idalan di kapit. Amen. Nakabalik na Diyos, iamangkin di anak di Espiritu Santo, bumaba at pati kumangat nanayot kada kayo at ipagpapagyan. Amen. Kasi din na Santo na Misa, tayo, ayat at kapyari. Agiyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kenayat. Adungal daw tinaglabas kaniyak, ngem day tuyen timangted pudno aragsak. Yakuan na palabas balbali wakida tulong iti Diyos nam nama ekida. Itan ti panangipaki takayat ko padak at tao ken Diyos ko.